E vot hanno capì ca che succede e chell ca se vere nun se vere. Sono tante le cose ca nun capisco, ma le percepisco. Mi affaccio alla finestra, ma la guerra e mo capisco. A società mi puzza di piscio. A mamma di cosa a me non va. Non mi piace, non mi piace. Non piace che stiamo sempre uno contro all'altro, che conta solo il fatturato. Stai chi ne riesce a pa macchina che caccattata appena che mi se la te svenato. Quello giudico che mi spendi i soldi che hai guadagnato, però esagerato, un divario creato. Non si può vedere chi fa fatica ad arrivare a fine mese e chi cocaina va a fa a spesa. Chi dal governo viene aiutato, giudicato e denigrato. Stupido pane però fortunato e scema, liberi mmiezz' 'a via. E invece chiuso in neurologia, tiene a moneta sonante, vai buona pure se si vacante. Trovare normale che è in un secolo che si parla di emergenza climatica statica, per come è stata affrontata ormai pure a neve sta sunata. Fiumi straripati, stagioni insignificanti, piogge torrenziali, uragano pure ad Arzano. Quando penso altra gente, solo perché ha un'idea divergente, religione o cultura diversa, un'altra opportunità persa. La mescolanza è la miglior medicina, che te cagna se San Pietro o Medina. Puoi solo trovare aggiornamento se cresci come persona, questo è arricchimento. Guardiamoci l'ennesimo bombardamento, la pace non vale nemmeno per un momento. Che religione o cultura diversa, una tua opportunità persa. La mescolanza è la miglior medicina, che te cagna se San Pietro Medina. Puoi solo trovare giovamento se cresci come persona, questo arricchimento. Guardiamoci l'ennesimo bombardamento, la pace non vale nemmeno per un momento, che per l'intrattenimento è uno sgomento. Non è misantropia, mi par più miopia, questa è la via tracciata da chi scrive il copione, per questa la mia visione. Forse a me manca qualche neurone, in realtà non c'è nessuna confusione. Non è misantropia, nessuna confusione.